Araba Rosan Arabasina Isana iba Rosan Arabasina Isana iba aduga Rosan Arabasi ito henuna Bangladesh lang misangay na biya ito henuna Bangladesh lang misangay na biya Bangalonda iba sa ilang lirik ani sabi uga hodi su sayang ani na hodi su sayang kabilang kaya susah lebih ini aduga isan lagi hodi sayang apa pa Khumjari aja. Egi sayang ming nungaiba. Kamineres. Egi sayang ming nungaiba. Kamineres. Nungaiba nangbu phangning bana tau thari marup loina khamnai draba ichil do gumna. Nungaiba nangbu phangning bana tau thari marup loina khamnai draba ichil do ngam gumna. Hingba masung siba ki tam thiraba kumai dasu. Ningai dana lady thiraba kumai dasu. Ningai dana lady ma. Achep mari puna magthadatuna atya khit nawang bo manglan puraduna. Achet pamari puna magthadatuna atya khit nawang bo manglan puraduna. Paigani karamba matamda masa sakal sing sandokdaduna. Atya ki uchik na paibagum. Michhanani da mahaki manglan kaya kaya ekchanduna. Michhanani da mahaki manglan kaya kaya ekchanduna. Kagani chingdon da kay tawngai thamoy ga singna na. Loy jere oja. Phadaba isangi sayang ama mayamna taminakre yam phadai isan Arabasi yamna emotion na haraba aduga amna phadaba sayangni mathangda aikoni ingaremba